Mba'éicha joitépa hína los amigo-kuéra peime porãmbánte. Ko'ápe ja ñaime jeýma ñondivekuéra ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹjomi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Heta mba'e ñeporandúvo upévagui oĩ ha upévagui especialmente oĩ peteĩ mba'e ñeporandu ojapóva mba'ére piko oho vai umi mba'e porã ojapóva. Ha péva pe mba'e ñeporandu ko ojejapo va'ekue avei Jesucristo upérõ guare omombe'u ha'e va'ekue la idiscipulokuéra, la iseguidorkuéra peteĩ parábola. Osea upéva he'ise hína ñe'ẽmbojoja. Ha San Mateo 13, 24 al 30 vengo he'i péicha. Jesús omombe'u jey opavave ambue ñe'ẽmbojoja ha he'i chupekuéra, Tupã sãmbyhy yvágagui oúva niko ojogua peteĩ oñotỹ va'ekue mba'e ra'ỹi iporã iporãva ikokuépe. Peteĩ pyharépe katu ojekepa jave hína, oike ikokuépe peteĩ hese ija'e'ỹva ha oñotỹ ñana pe trígo apytépe ha upéi oho. Ha mañamína mba'épa la ojehu. Ñande ñañotỹramo jepe la mba'e iporãva ou peteĩ pyharekue ojapóva vyrorei ha ojapo upépe ha'e la ñemitỹ la ñana heñói hag̃ua la trígo apytépe. Ha peikuaápa peẽ che angirũ? Jesús ko'ápe ou la hembiguaikuéra oporandu chupe ha he'i, Ha nde piko neñotỹi ra'e pe semílla iporã, mba'e ra'ỹi iporã meme? Si, che upéicha ñotỹkuri, péro ñande jake aja oúkuri peteĩ enemígo, ha péva pe enemígo Satanás, ha ou oñotỹ la trígo apytépe ha'e la ñana he'i. Ha upémo la isegidorkuéra he'i, ha ndéiko mba'e ere ore Jára rohóramo romondorómandi pe ñana pe trígo apytégui. Ha Jesús he'i chupekuéra, No, ani upéicha pejapóti, pemondorónte mbo'ai pe trígo pemondorokuévo pe ñana. Ha entonces Jesús he'i chupekuéra, Pehejánte he'i, og̃uahẽtama hína ág̃a hi'ajupávo jakosecháta hína. Ha pe jakosechátavantema upépe ñamondoróta pe ñana vai ha ñañapytĩmbaitéta peteĩ manójope, pórke upéva jahapypaitéta hína. Ha upépe ñamono'õta pe trígo iporãnguete. Ajépango iñimportánte ñaaprende algunas lecciones kóva ko istóriagui. Che aanota alguna idea iñimportánteva ikatúva ñande ñaguenohẽ chugui. Ani jajepy'apýti pe ñana opu'ãva ñane pa'ũme rehe. Así que péva la primera lección. Ani jajepy'apy pe ñana opu'ã ñande apytépe. Eheja tokakuaa ko'ẽrõite hi'arag̃uahẽta. Che sýngo ro'émi chupe, Mamá pe gállo pévango ijarheleterei ajukána mamá péva. No, péva sánto rymba hína og̃uahẽta hi'ára hína che memby he'i. Ha peichaite avei la yvyape'a umi hénte iñaña hi'arag̃uahẽta hína ko'ẽrõite. Ha avei upéi, mba'e vai ojapóva okaipáta ha ikusuguepáta. Ha por último, mba'e porã ojapóva katu ohupytýta tekove ijapyra'ỹva. Ha ñandéko pe arapykuéra jaiko hína che angirũ. Así que ani jepy'apýti la pérupi ñande apytépe okakuaárõ pe mba'e vai. Ehejánte upéva Ñandejára kárgope, ha'e en el debido momento upéva ohapo'oitéta, ohapypáta ha ñande ñañeha'ãkue jajapo pe hembipota, ñande japytáta ipresénsiape por toda la eternidad. Ñandejára tañanderovasa ko árape ikatu hag̃uáicha jajepy'amongetami ko'ã mba'e porãitére.